Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Non kecharibom BJP sorkar atum pen ade angchun alamthe pulote Beti Bachao, Beti Padhao pu ta isi lo. Lapen sorkar pen ason ason akerap avarsai le piponji sitame so-arlo atum aphan panongponlo. Bonta BJP sorkar atum pen Beti Bachao, Beti Padhao pu amei tin alongle ningjever sitame so-arlo atum akejok vanvedet ason nangmandet. Lasonsi kedamtang apor ahut sitame so-arlo aphan kacholangrem lapen apran kepadam aphai lake lakha dam amatsi un-elo. Lason thakthaksi non het jongsi 3 niphai 8 arni sitame Karlitang Rina Rongpipi aphan otlangno atum cholangremsi apran armutdetlo. Labangso aputhak ahok akangsai longnangji pura kedamtang Chiti niphai 21 arni Women Karbi Student Association atum pen chingrumsi ahok akangsai longnangji pu kehang padopon. We want justice. So-arlo aphan kachineng kacholangrem stop non. Women Karbi Student Association long live! Long live! Long live! Labangso kachisongbom apor ahut WKSA amaiphi Dimi Hansepi pen kaningjepon ke sorkar atum so-arlo akejok van aphan prapjin pen sikpon nangji lapen raikom saikhi atum sitame so-arlo kejok vanji aphan nelangpon nangji pusi choningri padopon. Itum pini ladak labangso dak banner do-iklo, alangli Rina Rongpipi alam aphuthak, athe alangliphan lapusonsi kachenek kaholo mate olangno keklem. Laso apotsi nelitum so-arlo la WKSA pen sitame ningduk chepaklanglo lapen itum non lapuson arnivangsi so-arlo aphan mane pin inut pin abinut lapuson arnivangsi nelitum halabangso rape case aphuthak nelitum kaita arjulong theklong, lasi laso apot ining kipu mate ining kiduk pen ajoine si itum pini labangso aprogram abangke dengponlo, la candle kekai abangke. Lapuson achiklo jonvang lapen hithi arui tin so-arlo atum lapuson akesung pen apran kedam nangver ke komatlo adai kedo, mate komatlo akechokche kedo ke. Bonta madu atum le adai do sitame so-arlo atum akesung abangke arni pen arnisi chechak nangbomlo puta ningjeponthu. Karbi Anglong arlo law and order sitame nangpa strict pinangpo ansosesi. So-arlo kachiraikomji aphan ke alanglitum ahin pen un-an ke strict action enpon nangpo. Nelitum so-arlo ahin pen ta un-an ke lapu isi kachesong kepadoponpo. Sitame alanglitum sitame hala kachoklemvek atum aphan ke strict action envek nangpo pusi nelitum so-arlo Karbi Lo Charli Asong ahin pen nanglitum aphan kachiningri ingtung. Anke lapuson achiklo jonvang ma aningkanvang sitame so-arlo atum lapuson akesung jipho nang aret. Lapuson ta komatsi ilitum ahin pen adai pingtung. Lapu adai kipidet ke lapu ke pinilo sitame isi ke kachethan kachepare nangji ta kenangsot. So-arlo aphan ke yo soko pen ta nang-educate bomlo. Nang ke so-arlo, nang lason chingthangri. Nang so-arlo, nang hong ajo apilet ke hongbari. Nang so-arlo, nang lapu duidamri pu pen chenglok dolo sitame sopinso aphan komatne pudamlo ma? Sopinso aphan pini arni soko pen thanlo ma? Je, if a no means no. So News report, Harsing Ronghang, KTV News. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi kedo arat atum non pu-an ta ning ingsamjin mate monsam pen dothak longle pinlang. Athe bangso ahoi kedo arat atum abangke kaike amat ta pi kopi pone penap kopi man pone bangso alam kaike amat aning soktok prosonsi donangbomlang. Athe West Karbi Anglong ahoi kedo a-Karbi atum kedo kethakji abangke monsam pensi kedoji ninghang. Bonta pangthek thekthe achomang atum abang kaike ta nangchoartuk lot ajok ahoi kedo arat atum abangke dosojo asonsi non pu-an ta donangbomlo. Lasonthotsi Jirikindeng Police Station angkang lakha 9 Amreng Constituency keparlo Umkhirmi arong amekar Jendar Phangcho arit mendu kedamtang Chiti niphai 21 aningve pangthek thekthe atum me kaipi tekangchok. Kedamtang Chiti niphai 21 ajo apor honthe meme chomang atum Umkhirmi arong amekar Jendar Phangcho arit mendu me kai tekangchoklo. Bangso amandu me kecho ahut solar, sang phole pen danglok pe ri heihei anta chopon laplo pusi ahemphu pen nangpachinidun. Nelitum dak nelitum neli korte amandu lo, dak Jendar Phangcho alangli mandu si patuve ajo apor abang ke nelitum ta chinine, te tuve ajo si kekai ke kekai lo. Athe patu dap adap neli korte abang chelong nang achelang lapen thu vo ta dak mandu si chibidiang kok. Amatsi lahai an nang achipi haya si ta dak pine baje nerkep apor alangli abang dak mandu along nangchelelo, ana mandu along nangchele puthot ke mandu abang ke avedetlo, me chodetlo. Lasi nelitum aphan phone nang call si nelitum ta patudap dap nangledunlo, nelitum nangledun ta avedetlo. Ahormu horta ta me cho-etlo. Kahonde ke nelitum ke chomang atum aphansi nelitum ke pinlo. Ma. Kalukson ke dohoilo, pine sangli ni kor pho bek ta alangli abang non kelong jaroi ta daksi sakok leji pusi sangtup patumi chevandetlo. Amatsi solar ta plangthom, pen battery, anpen phule phukok, choi peri, pen kumbol ta pakthom. Lahai nupak pine pine ahormu anta luksan thailo, payar lo, yom besi thailo. Meghalaya pen Karbi Anglong longle phelang alam ke lake lam kimi kalilo. Langdam pulote Karbi Anglong alongle ahoi kedo arat atum abangke Meghalaya along andamsi thangnat kapasiksak dam ave. Bonta Meghalaya ahin pen jasemet chomang atum abangke Karbi Anglong arlo vangsi methang alongle pu nangkachekrong pen danglok Karbi atum sai kachotiki ason amung kephangnopi lapen rit mandu nangkekaipi pen chenglok ajat ason ta nangkapasiksak dunsi nangklembom. Lasi prapjin pen KAAC kachari atum labangso alam ke kepajut serakji aphan ahoi kedo arat atum aphong aphong choningrilo pusi Umkhirmi arong arat atum pen nangchoningridun. Ma. Council kachari atum aphan netum choningri abangke, netum amar ta luksan, kaluksan ta dolo, onghoilo, lapen thu netum aphan pu, netum Khermi ahavar aphan ta nelangdun asonte pusi netum abangke choningrilo. News report, KTV News. Kedamtang Chiti niphai 22 arni Karbi Anglong Land Protection Committee lapen Rong 13 arong asar atum chelangsi pherangke amei padopon. Lakhai 21 Borjan constituency Langki-ik LP School ahong chattai along Karbi Anglong Land Protection Committee lapen Rong 13 arong asar atum chelangsi pherangke amei kangni. Pherangke amei along kaningjepon atengke Borjan constituency along solar project nangkebiji amen pen hadak ahavar alongle penang an keparlopon do. Bangso keparlopon longle compensation kipiponji aphan ta KAAC Joint Secretary pen Chiti niphai 21 arni pangdakpon tanglo. Lapen Chiti niphai 25 anke kepadu arnilo. Bonta Hidipi pen Tisso ahavar along kedo rong throksi pen kadokave Rong 13 arong aphan abangke amen keklangdun ave. Lasi nelitum arong alongle solar project parloponvek ta rong amen keklangkledet ajok KAAC aphan rat pen kachoro pajirpon. Ne Rongphreike Rongkep, na lasi Sitong rong asar atum asar lapen rat do an. Lapen ke pi aphi si Sitong nangkok lapen pi aphi si press media kekar, pherangke amei aphan nangkok, pherangke amei aphan nangkok athe ke lahenlo. Kedamtang ningkan hini si aphrang pen laso solar project pu bang council asor nangkebiji laso aphuthak along nelitum pini an abang ta laso pherangke amei pon nangkoklo. Lahenlo, kangni pon nangkok athe ke jitu non apor atumi atumi dik along, kekar along keklang alam, lahenlo, kekar along keklang alam abang ke rong throksi aphansi arong amen kangchot. Sitame rong throksi ket kaparlo lapu ason kali laso solar project along abang ke. Alongle kedun ahok ahok arong amen abang klangkledet. Lasi laso ahok ahok arong amen klangkledet aphuthak abang ke nelitum ke council asor aphan chorolo. Aphrang vedam nelitum ke Lapuson solar project along alongle kedunvek atum arong amen keklangdundedet ke nelitum aphan nangkachongthuilo. Lapen cut off date kepaklang nini nithom ansi apor pichot. Amen a-list, amen kachelangji apor anta nangpipe. Lapen chiri isi along lakh isi ra suri throksi kep ra pho anvet kipipon chot abangke chedondun thekthe. Nelitum viphik pen sitame chesongji bonta longle abangke pek thekthelo puta pherangke amei along pen ningjeponthu. Pu ahormu ke la chek inghin achu-e, thengpi thengphrang achu-e henlo. Te puvoiphit sitame pi apotsi nelitum aphan pini arni lason nangkevilo. Je nelitum alongle ke-endetji. Te puvoiphit sitame ladak arong amen nangpaklanglo, rong throksi arong amen si nangpaklang chot. La rong throksi ame arong amen ke lahai henlo. Kechengsi lake Lahorijan, hini ke Khatkhati, kethom ke Borlengri, phli ke Karagaon, pho ke Longkathar, throk ke Lalmati, throksi ke Nahorjan. Tangte alongle ke ladak nelitum arong alongle si endetji, bonsitame amen ke haladak atum si klangji. Tangte lake nelitum aphan kopilo, lake nelitum aphan nangkachongthui kalima, nelitum a-ok avi nangkechoji pu ka nangmatha nangkeklem kalima. Pini nelitum ahin pen nanglitum aphan nangne. Nelitum aphan ahokpet ador ateng pen compensation nangpipe, lapen ke alongle kedo ateng pen compensation nangpipe, rat atum aphan aning pangsamse pulote nelitum ke chak thekthe. Kalite nelitum erset pongset tame chesong nangkokpo. Nelitum avi aphik pabu nang. Nanglitum pabu nang pu amatha si lason nangkevilo bo. Nelitum avi aphik ponoi, tame nelitum la nelitum abhiti nangchepek thekthe. News report, KTV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.